Sì, peccato, perché è bravo bravo Non sputtanato, si fa sempre i cazzi suoi Lui è un figo? Mamma mia! Oddio Posso dire solo mamma mia Solo te lui è un figo quello lì? Sì, tantissimo Te lo faresti di brutto? Sì Lui te lo faresti di brutto? No Come no? No Mi sta anche sul cazzo, ti dirò Eh la madonna Lui te lo faresti? Che gioco è lui te lo faresti? Chi è? E chi è? Come chi è? Ah prima L'ha detto L'ha detto L'ha detto L'ha detto, non risponde Eh vaga, non rispondo L'ha detto Lui te lo faresti? Beh Fidanzato Io con i fidanzati Non voglio avere nulla a che fare Ah sì? Sì Lui ti piace? Fa' te un figo? Mamma mi ha rinchiudetolo in un manicomio e non ho fatelo più uscire No, no vabbè Sono d'accordo, è una merda No dai Eh no, con le patatine nel culo ho superato Ah si è capito chiaramente No, no dai No Si è capito chiaramente Eh vabbè Che disastro Si è capito? Si si è capito Eh vabbè Lui? My love Coriccione grande Ci voglio vedere Jody Allora Eh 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 Lui È certo È certo È certo È certo È certo